Hwnkhe chwng to tabuk kaham kwrwngno tongo. Kaham kheno party ni samung humung bo khlai tonglaio. Aro bisingo chini bisingo gap tongkha khe, a gap no chwng fill up khainani dorkar. Bejoa wngphuru khe bejoani chini hisab manjaknai jonogon to a bejoani kokno nuknaino. Haya da? Hwnkhe tini kok rwkmani abo khna kwmai thangnai jat hwnkhe to abo to o democracy country o public no justice bo rwnai, judgment khainai borok no. Samung kaham khlai khe samung kaham ni result manai, hamya khlai khe hamya ni result manai. Tangwi bo jaga abo hai wngwi nai hai wngkha, aborok bo chwng dolo ma salai. Hwnkhe nichoi chini bisingo chwng je thansa ba mothasa hwnmani abo, aboni asol meaning abo kwrwi wngwi mano. Chini mothani nokhorwi thango, baksa hai wng thango. Borok aswk daki daki tamoni bagwi nokhorna nangkha. Nokhoryawi tong hwnkhe abo teisa hamkamo naithokkumu hai ma tongjago ang. Sir, watwi ni jora to watwi ni jora no tabuk ni o jora, hwnkhe ma singlaikha, sachwlang phaikha, tabuk watwi ni molo, sir, bahai kaham kwrwng no tong hamla? Kaham kwrwng no, watwi to Kaitor ni ekta blessing se. Hamari, watwi kwrwi khe chwng mai khul, chwng thangnani se lama kwrwi. Bujon khe watwi wana nango, kwbang wa khe bo chaya, hai ta. Acha. Okay, sir, je information twi chwng kisa nini oro phailaimani, lukurokni thani o belai kheno sinani muchungmani o jorao Greater Tipraland demanding Tipra Motha bahai choli tong, abono specially tabuk lukurokni bwkhao swngmung achaijak, sir, nwng to khoroksa Greater Tipraland demanding Tipra Mothani warrior, most active worker, hwnkhe nono swngna muchungmani kok khai, bahai choli tong Tipra Mothani political health? Tipra Motha bini naisingmung to kaisano, o kaisano belai kheno hamjagwino hasteni chini lukurok, chini Tiprasarok, chini o ha hayungo thangwi tongnani bagwi nai tei mungsa sanmung tei kwrwi kha. O statehood eba Greater Tipraland bo simino chwngno mwthangwi mannai. Chini o hayungo thangwi tongnani bagwi nai, khorok tisawi tongnani, mwkhang kwchwng khe tongnani, bebak digi uano hamchawi tongnani bagwi o sanmungno twino chwng chengsa laikha. Chini bubagra Pradyut Bikram Kishore Manikya Debbarma no khobwi nai tei kwbangma jara dophano hamjaknairok kurum kuthum wnglai, thansa wnglai, motha wnglainai. Tabuk jorao himlai tonglaikho. O sanmungno khibi to chwng tei hamnani kok se kwrwi. Samungno khibiwi choba khlaikha hwnkhe to lukuno phemlokmani jaga se kwlai sinai. Hwnkhe chwng to tabuk kaham kwrwngno tongo. Kaham kheno party ni samung humung bo khlai tonglaio. Hwnkhe kok to bejoa kok wngnani kok se kok kwrwi. Bejoa wngphuru khe bejoani chini hisab manjaknai jonogon to a bejoani kokno nuknaino. Haya da? Hwnkhe tini kok rwkmani abo khna kwmai thangnai jat hwnkhe to abo to o democracy country o public no justice bo rwnai, judgment khainai borok no aboni, tamo hwnai, samungni result abo lukuno rwnai. Samung kaham khlai khe samung kahamni result manai, hamya khlai khe hamyani result manai. Tabuk jorao to chwng lama pherlaiyaino, khorang pheryawino, sanmung pheryawino, je chini Tiprasani existence tei survival ni je choba, Greater Tipraland no twino chwng tabuk himlai tonglaio. Bubagra bo yapri kaslewi no tongkho tabuk jorao nukmani. Yapri kaslenani kono kok kwrwi. Hwnkhe a jagao no tabuk jorao no chini political je situation kebo khal barawi, kha thenawi samung khlai khe hwnkhe to chaya. Kha kuar, kha kuthuk khe kha no tamo hwnai belai kheno patient twinai abo samung humungo chwng tongnani banta tabukni jorao. Hwnkhe election no power o phaiya hwnkhe no borok bwkha baio. Aborok jeno Tiprasa rok abtwi wngya winai. Thansa mane thansa no, motha mane motha no, jotono kha bai khuk bai thansa khe tongnani. Abono chwng joto no, joto beramo no tolani simi saka abo maintain tei ma khaitai. Aro bisingo chini bisingo gap tongkha khe, a gap no chwng fill up khainani dorkar. Hwnkhe fill up khaimaya gap no, gap khe tongkha hwnkhe, abo chini bagwi no chini phara no chwng nungwi tongmani kwlaio. Karon bagwi no thansa ni kok no chwng kaham khe buchilai no chwng nok kaisa chwng kaham khe samung kok buchilainai, family kaisa ni borok family o no kok salainai, joto samung humungo chwng chini Tiprasa ni je chanani thangnani joto je chwng sanlai tonglaimani abono chwng pal khe tongkha khe salsa chwng abo manwi mano. Sir, tarpore bo kisu kisu nokni bwkhago je kwdalwi tongnairokno IPFT eba BJP o thangwi joining rwlaimani chwng koktwmao mankha. Abo bumutwi pherrok wngwi man, tei nokni bwkhago tamo kaisa weak point tongwi man je norokno chajakyarok othoba nokni demand no support khai maliyarok wngwi thang tongbaijao, tamo sana muchung sir? Tabuk o jorao sanani thangkha to kha logo nangnai, ang saichungno sai thangkha. Kha logwi tonglaikha hwnkhe aboni result kaham wngwi mano. Kha logwi tongya hwnkhe to tamo sanai gonotontro o democracy o. Kebono bubagra bobo sikol bai khaui tonwi manya, angbo sikol bai khaui tonwi manya, tala ri kebono tonwi manya. Omo democracy. Aboni bagwino chwng jotono kha baksa khe jotono twina dulna rwna nangnai. Thansani mario kebono noro, kebono kasrema naio. Abtwi rok jebo keboni bisingo khlaijakya twi. Chwng nok kaisani jemon buma ni bwsano jemon hamjakma hai, toksa toktwi bo bwsano hamjakma hai, mal mata bo bwsano hamjakmani chwng nugo. O swngcharo je mokol bai nukmani, borok to teibo se hamjago nijini bwsa bwtwino. Abtwino chwng tini thansani mario chobao, Tiprasani thangnani chobao chwng abtwino nijini bisingo halokno bowi ma tongnai. Kebono noryawi, kebono selengyawi, hamjakma bisingtwi chini mo Tipra Motha o chwng leadership jara hwnjanai rok, jara twinai dulnai hwnjanai rok, abo khe twina dulna rwna nangnai. Twina dulnani rwngya phano wngma khana chini bisingo gap tongkhana, je chwng ma swrwngnai nijini bisingo ma buchilainai, tangwi bo jaga abo hai wngwi nai hai wngkha, aborok bo chwng dolo ma salainai. Hwnkhe a salaimani dolo kwrwi wngkha hwnkhe ba tini bo kwrwi, khwna bo kwrwi wngkha hwnkhe, hwnkhe nichoi chini bisingo chwng je thansa ba mothasa hwnmani abo, aboni asol meaning abo kwrwi wngwi mano. Hwnkhe tabuk jorao ang je uansukmani hwnkhe kha no teha lokna nangra kho, kha lokna nangra kho, kha lokha hwnkha hwnkhe no tabuk je nwng je swngmani kok, chini mothani nokhorwi thango, baksa hai wng thango. Borok aswk daki daki tamoni bagwi nokhorna nangkha. Nokhoryawi tongkha hwnkhe abo teisa hamkamo naithok kumu hai ma tongjago ang. Hwnkhe abo hai ni bagwino ang tabuk nokni bisingtwi kobokna muchungo. Chwng joto system chwng ma swnamnai. Naithok khe system ma swnamnai. Swnamwi chwng chini chobano chwng teibo kwrak khainani a jaga ma thangnai. Tina rwngkha hwnkhe chwng, chwngno kaham wngnai. Chini sanmung naimungno chwng, chini lukuno twi je sanmung, lukuno twi je naimung, abono chwng mukthango tubui mannai. Sir no belai belai kheno hambai. Hambai.